Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Rauta ni 1352 na lewe ni vanua e Viti era vakaitavi ena kisi ni nodra kauta ga vakataki ira na nodra bula, na suicide, kei na nodra sasaga mera na kauta tani na nodra bula ena loma ni ono na yabaki sa oti. Vakaraitaka na ivukevuke ni Komisina ni Ovisa, Isikeli Ligairi, ena nona vosa tiko ena National Symposium Suicide Prevention ena mataka nikua. E kaya ni tubu tiko ga na iwiliwili oqo ka dodonu me na vakalailaitaki. Era tiko ena veitalanoa siga rua oqo na ivakalesilesi mai na tabana ni bula, na veimatalotu kei na isoqosoqo sega ni qali ki na matanitu. Ena qai vakacavari tiko na veitalanoa oqo ena siga ni mataka. 50 na ivakalesilesi mai na tabana vakalawa, wili kina o ira na turaga ni lewa ena mataveilewai e cake kei ira na turaga ni lewa ena mataveilewai e ra, era tiko ena dua na vuli ni nikua, ka kena ulutaga na nodra dodonu na gone, ka na veivuke sara vakalevu ena gauna era na kau yani kina ena mataveilewai. Vakaraitaka na vosa vakadua, Chief Justice Anthony Gates, ni da na rogoca tiko nikua kei na siga ni mataka na nodra vakasama na gone. Sega sara ni vinaka na veika era rawata na gone ena veilesoni ni science ena veikoronivuli ena noda vanua. Oqo na veika e vakaraitaka na minisita ni vuli, Dr Mahendra Reddy, ena gauna e vosa tiko kina ena National Science and Technology Competition ena Suva Grammar School nikua. Vakaraitaka o Dr Reddy ni tiko na vuna ena nodra sega ni dau vinakata na gonevuli me ra taura na lesoni oqo, ka sa tiko rawa na vakasama ni rua na lesoni dredre, oya na science kei na technology. Tukuna o Dr Reddy ni so na itubutubu era dau vakaukauwataki ira na luvedra me ra na taura tale eso na digidigi ka sa tiko rawa. Vakaraitaka na minisita ni vuli Dr Reddy ni veisivisivi oqo ena tosoya cake na nodra kila na gonevuli me baleta na lesoni oqo. Ki na qito, ena vakaraitaki koya o Joe Ravouvou, e dua na noda cauravou ka sa qito tiko ena timi ni Niusiladi ena sotasota ni Hong Kong ena mua ni macawa oqo, ena yakavi ni Vakarauwai, ni se bera ni rau na veiqedravu kei na timi ni Niusiladi ni oti na 9 ena 12 na miniti. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni na sema ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea o Pena Enu Makaya mai Taunabela, Darivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau taleitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.